السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. تمامك الله سبحانه وتعالى amene watipasa somo kuti tikumane lero lino makamaka pamene tikupitiriza programu yathu komanso ma lessons maphunziro amene tikuphunzitsana kuchokera ku buku la Riyadh as-Salihin lomwe adalemba ndi An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Ndipo lero lino tikufuna tilowe khomo lina, khomo la number 4 lomwe ndi khomo lomwe likutchedwa kuti as-sidqu babu sidqu, kuti ndithu khomo lokhuzana ndi kulankhula zoona. Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula mu Qur'ani yolemekezeka bada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Inu amene mwakhulupirira mwa Allah ndithu muopeni Mulungu ndipo mukhale pamodzi ndi anthu amene amalankhula zoona. Aya imeneyi ikupezeka mu surati at-Tauba. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala akulongosolanso mu Qur'ani mu surati al-Ahzab zokhuzana ndi gawo la anthu amene atakalandire malipiro ochuluka kwambiri. Ndipo mu gawo limeneli Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala watchulapo kuti waswadiqina waswadiqat, ndipo olankhula zoona amuna komanso olankhula zoona akazi. Imeneyi ndi surat al-Ahzab verse yake ya namba 35. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala nso akulankhula aya ina yomwe ili mu surat Muhammad yonena kuti falau sadaqullaha lakana khairan lahum, zikadakhala kuti ndithu amchita chilungamo kapena kuti achita choonadi pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuuza zoonadi Allah, ndithu zimenezo zikadakhala zabwino kwa iwo. Chabwino, awa ndi aya amene muallifu wathu makamaka mlembi wathu wasogoza pa buku kapena pa gawo limeneli pa mutu umenewu wa as-sidiq. Kodi tikati kuti sidiq kunena zoona ndiko kutani? Kunena zoona ndiye kulankhula chinthu chomwe chikugwirizana ndi mmene chinthucho chilili. For example, mwachisanzo chabe, lero ndi tsiku lolemba, ndiye iwe kufunsidwa kuti kodi lero ndi tsiku lanji, ndikunena kuti lero ndi lolemba. Pamenepo ndiye kuti walankhula zoona, chifukwa choti ndi tsiku limene wanenawo kuti ndi lolemba, ndi lolembadi mmene lilili. Kapena kumufunsa munthu kuti kodi kuno kumene tili ndi dera lanji, iwe ndikuyankha kuti ndi ku Blantyre, ndiye uli ndi ku Blantyre yako. Pamenepo ndiye kuti wanena zoona, yani mutabaqatul khabar lilwaqi, kugwirizana nkhani ndi mmene zinthu zilili. Iyo ndi mmene imakhalira ngati kuti tinganati iyi ndi tanthauzo lenileni lokhuzana ndi as-sidiq. Choncho pamene muallif akubweretsa nkhani imeneyi akufuna atiuze kuti kodi chomwe munthu uyenera kuchidziwa ndi chiyani kugawo limeneli la kufotokoza zinthu moona osati mwabodza. Kutanthauzanso kuti tikanena opposite ya kunena zoona ndiye kuti kulankhula zabodza. Ndeti munthu amene sali olankhula zoona ameneyo amatchedwa kuti akulankhula zabodza. Ndipo kulankhula zabodza muona kuti ndi gawo lalikulu lomwe limakhuza ndi munthu amene amatchedwa kuti munafiku. Chabwino, tiye timuone munafiku. Munafiku pa chizungu amati hypocrite, munthu amene amakhala ndi tingana kuti nthira kuwiri, sakudziwika gawo lenileni limene ali. Atha kukhala kuti munthuyo pamaso akuzionesera kuti ndi msilamu koma mumtima mwake sali msilamu. Ameneyo ndi amene amatchedwa kuti munafiku. Ndipo munthu amene amakhala kuti akunena bodza kapena kuti akuchita bodza. Sono bodza ili ndiyo kuti limakhala magawo angapo. Gawo loyambirira ndi gawo lakulankhula pakamwa zinthu zomwe zisali mu mtima mwako. Ndipo zimenezi mwachisanzo munthu mmene tikunena kuti munafiq ali ndi chikhulupiriro mu mtima mwake chokuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtumiki wa Mulungu, koma pamaso ndikunena kuti ndithu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Okay, munthu amene akuonesera pamaso kuti pakamwa ndi okhulupirira koma mu mtima sali okhulupirira. Kapenanso nthawi zina
zimatha kuonekera munthu kuti ndi wabodza kuzera mu machitidwe a zinthu apart from kulankhula kokhako, koma angakhalenso kachitidwe ka zinthu zake. Ndiye nkuona munafiki mutha kumuona kuti wayima pa swala bwinobwino akuswali, koma iyeyo asakuswali yayi, chifukwa choti mumtima mwake mulibe zoswalizo. Ndiye nkuona kawiri swala yake imakhala yokuti akayima amayima ali waulesi. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, akakhala kuti ayima pa mapemphero amayima mwaulesi. Pachifukwa ichi Allah subhanahu wa ta'ala ndi pamene akunena kuti ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, inu amene mwakhulupirira mwa Mulungu mumuope Allah ndipo mukhale pamodzi ndi awo amene amalankhula zoona. Aya imeneyi kuti muyionenso ikukhuzana kwambiri chiyambi chake kapena kufika kwake, imalongosola za anthu amene adasala osapita ku nkhondo. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama atawauza anthu kuti atuluke kupita ku nkhondo. Ndipo panali gulu la munafiqin limene lidasala mbuyo osapita ku nkhondo, komanso mu gulu limene munali anthu atatu amene sadali munafiqin koma kuti iwonso nawo sadapite nawo ku nkhondo. Ndipo Mtumiki sallallahu alaihi wasallama atabwera kuwafunsa anthu amene ndi chifukwa chiyani simunapite ku nkhondo imene. Nkhondo imene inali ya ku Tabuk, ghazwat Tabuk. Ndipo atawafunsa, Allah subhanahu wa ta'ala akulongosola za iwo kuti sayahlifuna billahi lakum idha anqalabtum ilayhim, kuti iwo akhala kumulumbira Allah subhanahu wa ta'ala mukabwerera kwa iwo, kusonyeza kuti pofuna kuti inu mwakhulupirire kuti ndithu anali ndi valid excuse, anali ndi chifukwa chomveka chakusapita nawe ku nkhondo, akhala kulumbira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala cholinga choti inuyo mwakhulupirire. Okay, lituridhu anhum, cholinga choti mwasiye, fa'ridhu anhum, asiye, innahum rijsun, ndithu iwo ndi nyasi, wa mawahum jahannam, ndithu malo awo ndi ku Gahena, jazaan bima kanu yaksibun, malipiro pa zomwe iwo adali kupeza kapena zimene adali kuchita ndi manja awo. Aya imeneyi inalongosola gawo la anthu amene adasala ku Tabuk, nkhondo ya ku Tabuk osapita, ndipo gawo la munafiqin. Kenakwera pamene kunabwera sopano nkhani ya anthu ena atatu amene adasala mbuyo, omwe mmodzi mwa iwo ndi Ka'b bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Atafunsidwa iye adangoyankha kuti ifeyo panalibe chifukwa chimene tinasalira, tinangofuna kuti basi tisapite, sanapereke excuse ina iliyonse. Anthu amenewa adatenga ndithu nthawi yayitali Mtumiki sallallahu alaihi wasallama asadawayanje kukhala nawo pamodzi, koma chosatira chake Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adawakhululukira anthu amenewa. Ndipo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala pena masisa aya imene kuti ya ayyuhalladhina amanu, inu amene mulokhulupirira, ittaqullah, mumuope Allah, wa kunu ma'as sadiqin, mukhale pamodzi ndi anthu amene amanena zoona. Chabwino, mbale wanga olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tidziwe kunena kuti munthu amene amalankhula zoona ndi munthu amene ali ndi level yabwino kwambiri yachiwiri pambuyo pa level ya atumiki a Allah subhanahu wa ta'ala. Level imene ikubwera chifukwa chani? Ikubwera kamba kaonena kuti anthu amenewa ndi anthu amene sadafune kuti abwerese chikayiko mu mtima mwawo komanso pa zolankhula zawo. Ndipo tinena apa zoona zenizeni kuti ngati munthu akulankhula bodza amakhala kuti iye mwino wake amazikayikira. Ndiye kona tanena kumbali ya anthu munafiqin kuti pamene amafika kwa Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amanena kuti sayahlifuna, Allah subhanahu wa ta'ala kumuza Mtumiki kuti akhala ukulumbirira iweyo Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndipo kawiri ndi munthu wabodza akafuna kuti alankhule bodza lakero, amasatiza kulankhula kwake ndi kulumbira kuti umukhulupirire, chifukwa amakhala kuti iyeyo ali muchikayiko, sakudziwa kuti kodi zomwe ndikunena azili ndi zoona kapena ndi zabodza. Ndiye amafuna kuti ndithu bodza lakero likhale ngati lalimba podzera kulumbira kumeneku. Ndipo munthu amene amalankhula zoona, Allah subhanahu wa ta'ala wamupasa malipiro ochuluka mu surati al-Ahzab, vesi imene tinayiwerenga ija kuti wasadiqina wasadiqat, kuti amene amalankhula zoona amuna komanso akazi. Ndipo mapeto kwa aya imeneyi pambuyo poti adatchulapo gulu la anthu ochulukabe,
a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Mulungu wakonzera chikhululuko komanso malipiro amene ali akulu. Tabwino balango alimekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, muallif watu mlembi watu anabweresa hadith yochokera kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kuchokera kwa mtume watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanena kuti inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Nditu kulankhula zoona kumamuongolera muntu kuchita zabwino zochuluka. Wa innal birra yahdi ila al-janna. Ndipo kuchita zabwino zochuluka kumamuongolera muntu kumparadiso. Wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktabu 'inda Allahi siddiqan. Nditu muntu akhala akulankhula zoona, atakulankhula zoona kufikira pamene muntuyo amalembedwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndi siddiq. Wa innal kadhba yahdi ila al-fujur. Ndipo bodza limamuyitanira kapena limamuongolera muntu kukhala oyipa. Wa innal fujura, ndipo kuchita koyipa, yahdi ila an-nar, kumamuongolera muntu kumoto. Wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktabu 'inda Allah kadhaban. Nditu muntu amapezeka kuti akulankhula zaboza kufikira pamene muntu amene amalembedwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndi wabodza chifukwa cholankhula bodza. Mu hadithi imene mtume sallallahu alaihi wasallam pa hadithi ina adanenanso kuti alaikum bisidqi, kuti muzilankhula zona zokha. Ndipo inapitirira monga mmeneso inapitirira hadithi yoyambirira imene taichulayi. Ndipo ndimanena paja kunena kuti munthu amene amalembedwa ngati akulankhula zona amalembedwa mu gulu la anthu olankhula zona, yani siddiq ndikuti ndi munthu osakayikitsa pa chikhulupiriro komanso osakayikitsa pakamwa pake akamalankhula. Kungolankhula munthu amene sumakayikire yayi. Ndipo kulankhula zona kumeneku kumbali ya chikhulupiriro kapenanso pakamwa ndi ntchito zako ndi mbiri imene ikubwera pansi pa mbiri ya atumiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kapena ikubwera level ya chiwiri. Allah tabaraka wa ta'ala kulankhula mu Qur'an kunena kuti wa man yuti'i llaha war rasula, munthu amene angamutsatire Allah ndi mtumiki, yani mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, awo akhala limodzi ndi anthu amene Mulungu wadalitsa wapasa chisomo chake pa iwo. Anthu ake ati minan nabiyina, mwa atumiki, wasiddiqina, ndi awo olankhula zoona ndi chikhulupiriro chawo choona, washuhada, komanso anthu amene adafera ku nkhondo, wasalihin, ndi anthu amene amachita ntchito zabwino. Muona kuti apa Allah subhanahu wa ta'ala powafotokoza anthu, gulu la anthu amene Mulungu adalipasa chisomo, gulu loyambirira atchula annabiyin, atumiki a Allah, kenako as-siddiqin, anthu amene ali oona pa chikhulupiriro chawo komanso pakamwa pawo polankhula. Nambala 2 amenewo. Kenako nambala 3 mabwera mashuhada, anthu amene amafera ku nkhondo, martyrs. Kenako kubwera swalihin, kuti anthu ochita zabwino sanafere ku nkhondo komanso sali mgulu la masiddiqin kapenanso sali mgulu la anbiya, atumiki Allah subhanahu wa ta'ala. Balongo lemekezeka masiddiqin, tukuziwa kuti oyambirira mwa masiddiqin ndiye ndi Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tiye timone Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu, chifukwa chani adachira kuti as-Siddiq, kuti onena zona, chikhulupiriro chake ndi choona komanso cholimba chokhazikika pa chilungamo. Nthawi imene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adakwera kupita kumwamba, yani Isra ndi Miraj, kupita kumwamba wa moyo wa thupi lake ndi bwinobwino ndi mzimu, adachoka ku Makka kupita ku Baitul Maqdis, ku Yerusalem, ku Syria. Kuchoka kumeneko ndikupita kumwamba. Mtunda umenewu ndi mtunda wautali kwambiri. Atabwera ndikwauza anthu kuti ndabwera kumwamba, ndinapita kumwamba usiku wathawu ndipo ndabwera kumeneko. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wandipasa malamulo okhuzana ndi kupemphera kasanu pasiku.
anthu makuraish atamva ku Makka anayamba kumunyoza mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndikunena kuti ndi wamisala, chifukwa amaona kuti sizothekera choyambirira akunena kuti iye wachoka ku Makka, ku Makka, ku Saudi Arabia, ukafika ku Syria, ku Yerusalemu, mtunda umene anthu amayenda sabata kapenanso mwezi wa mtundu pa mahaji kapena pa ngamira zawo. Ndiye akunena kuti iye waenda mtunda umenewo usiku okhawo, pokapo akunena kuti ndi wabodza komanso ndi wamisala. Komanso kuonjezera pa kuti anapita kumwamba ndi kubweranso usiku omwewo. Iyi ndi misala yayikulu. Zimenezi ndi zimene amamunyozera mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku Makka, makuraish, mamushirikini. Koma anaganizanso kuti ikhale njira yowasokoneza chikhulupiriro anthu amene akhulupirira kale. Ndi adapita kwa nzake wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene ali Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kamuza iwe taona Abu Bakar zako akunena kuti anachoka kuno upita ku Yerusalemu, kuchokanso mene upita kumwamba, taona uganiza bwanji sono za chikhulupiriro chako ndi iye. Ndi Abu Bakar Siddiq adanena kuti ine ndakhulupirira ngati wanenadi ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ine ndakhulupirira kuti ndi zoona, chifukwa akundiuza ine nkhani zikulu zakubwera kwa uthenga kuchokera kumwambako kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufika kwa iyeyo mu zinthu zomwe zitazachitike ndi zina zimene ine ndaziona zikuchitika, zomwe ziti zazikulu. Ndipo ine ndakhulupirira, sindikufunanso kupeza umboni wina ngati wanenadi zimenezo, ine ndazikhulupirira. Allahu akbar. Apa ndi pamene Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu adatchulidwa kuti iye ndi as-Siddiq, kuti iye ndi wokhulupirira kwambiri, chikhulupiriro chake ndi choonadi mu mtima, komanso pakamwa pake kulankhula kwake ndi zoona. Bala wanga Allah subhanahu wa ta'ala titati lero lino ino ndi ine sopano tikhale ndikuona makuraish china Abu Lahab ndani china amene adalephera kukhulupirira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiona kuti ndithu anthu amene aja ubongo wawo sumagwira ntchito bwinobwino, chifukwa lero lino inu ndine tikumatha kuona ndi science imene yapitira patsogolo kukuti tikutha kuona munthu kuzera mu nzeru zake zongotayimusira kuphatikizira ndi zina zonse akupanga kachombo komwe kakumayenda kupita kumwamba mpaka ukafika kumwezi. Munthu anakafika kumwezi, munthu akupita mpaka na ukafika kumasi, yani akutumiza zida kupita kumasi, akutumiza zida kupita kuma planet osiyana. Zomwe zili kutali kwambiri ndi ife anthu totekana nazo kwambiri ndi planet ya Earth. Balo wanga ndio kumatu kaganiza zimene zoti ngati zili zotheka lero lino ndi munthu ngati ine amene sindikugwirizira ntchito zina zili zonse, mphamvu zili zonse, kupatulapo kanzeru kamene Mulungu wangu ndipasa kochepaka. Nanga kuli bwanji uyu ndi mtumiki wa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amenenso anatengedwa ndi mphamvu za Allah tabaraka wa ta'ala kupita mpaka kumwamba, chosatheka ndi chiti. Allahu akbar. Apa ndi pamene tingazoti Abu Bakr as-Siddiq adali ndi munthu oona pa chikhulupiriro chake. Balangole mekezeka Allah subhanahu wa ta'ala adatuuza mu Qur'ani kuti ndithu kukhala ndi anthu ngati Abu Bakar as-Siddiq si koyamba yayi, komanso si gawo loti okhulupirira yekha amakhala mwamuna amene angakhala onena zona zokhazokha olanga khalenso mkazi, chifukwa Allah tabaraka wa ta'ala watuuza ife za mzimayi mu Qur'ani amenenso nayenso adaliso siddiqa, okhulupirira zonadi komanso olankhula zonadi, samanena zabodza iyayi. Allah tabaraka wa ta'ala kutuza mu surati al-Maida verse yake ya 75 akunena kuti mal masih ibn Maryam sali Mesiya mwana wa Maria illa rasulun kupatulapo mtumiki kad khalat min qablihi rusul, mbuyo mwakemu iye asadachoke pa dziko lapansi pano, mbuyo munso tumuna abwera atumiki ena. Wa ummuhu, komanso mayi wake siddiqatun, yani siddiqa adali wokhulupirira wachoonadi olankhula zona zake kuyambira mu chikhulupiriro chake kukhala choona cha mphamvu, komanso pakamwa amalankhula zona zokhazokha, yani amene yinso adali as-siddiqa, kuti olankhula zona kukhala ngati level yawo yofanana ndi Abu Bakar. Koma Abu Bakar ndiye ndi wotsogolera kwa anthu onse amene amatchedwa kuti masiddiqina, kuti anthu amene ali oona pa chikhulupiriro komanso angakhalenso pakamwa pawo. Balangole mekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala tadziwa kuti kulankhula zona kumampangisa munthu kuti
ulembedwe kwa Allah kuti ndiwe oona kapena kuti ndiwe Siddiq. Komanso kulankhula zabodza kumampangisa munthu kuti so alembedwe kwa Mulungu chifukwa cha kuwirikiza kulankhula bodza kuti uyu ngwabodza. Ndipo zonsezi zili ndi malipiro ake, oyambirira abwino kwa imwe akulankhula zoona, ndipo enawa oyipa kwa munthu amene akulankhula zabodza. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adalankhulanso mu hadith imenenso muallifu wathu adayitulutsa kuchokera kwa mwana wa Ali, Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma, adanena tahafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, didasunga kuchokera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau awa: da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, siya zimene zikukayikisa uchite zimene zisakukayikisa. Fa inna sidqa tumanina, chifukwa kulankhula choona chimakhala chodekesa mtima. Wal kadhba riba, ndipo kulankhula bodza ndi chinthu chomwe chimampasa munthu chikayiko, chimankayikisa. Hadithi imene adayilandira Tirmidhi, ndipo ndi hadithi imene ili ya sahih. Muyiona kuti hadithi imene ikutiuza zinthu zokhuzana ndi kuchita zinthu zimene zisakukayikisa, chifukwa ukangoyamba chikayiko ndiye kuti mkati mwake musuku zoti choona chenicheni ndichiti. Koma makamaka pamene pakugona nkhani ndipo nena kuti munthu ukalankhula zoona umakhala kuti mtima wako umadekha, zimene zinde ndi zoona chifukwa sumaopa china chilichonse yayi. Ndiye kuona mtumiki sallallahu alaihi wasallam komanso Chiislamu chimamulimbikitsa munthu kulankhula zoona, olo zitakhala kuti zoonazo ndi zoti zingamupweteke iye mwini. Chifukwa ngati munthu ukulankhula zoona ndiye kuti choyambirira watsatira lamulo la Allah subhanahu wa ta'ala, ndiponso waziveka iweyo chovala chakhalidwe labwino lakunena zoona. Koma ukanama, choyambirira umakhala kuti iweyo walakwira kumulakwira Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ukutanthauza kuti bodzalo pali chimene ukuopa. Chifukwa munthu ukamapereka bodza ndiye kuti pali chimene ukuopa, chimene ukuchiopacho ukuchika kuti ndiye chopambana kuposana ndi Allah. Posa chidopompa ndakwera minibus ndimapita ku nyumba, ndiye tisanafike kotsika munthu wina adalandira foni 10 folo, ndiye akumuza kuti aise panopa ndasika ndikubwera, tazibwerera ndikubwera usadandaule. Ife tonse tili minibus tikuzowa kuti sitidafike malo amene afunena iye, ndiye tinamukuwiza kuti iye achimwene osamanama. Ndiye mpaka iye anachula zina la Mulungu polumbira kuti ndikulumbiradi ne Mulungu ndasika minibus iyi. Tinati iyayi mukhala omopa Mulungu. Koma chinandisangalatsa ine ndiko kukhuzika kwa anthu amene ali minibus iyi kumpomuzuzula, chifukwa vuto limene timakhala nalo ambiri mwa Amalawi ndi kusazuzulana choyipa chikachitika. Apa zinandisangalatsa kwambiri kuti community yathu ndiye kuti muli anthu amene akumakhuzika kuti ayi ndithu munthu asachite chinthu chonyasa ife tikuchiona. Izi ndi zinthu zabwino kwambiri, ndipo ndikukupemphani nonse amene mukutsatira programu yathu imeneyi kuti chonde tiyeni tizigwirana pa mkono. Munthu tikamuona akulakwitsa timuuza kuti bwana wanga kamera mbalo wanga walakwitsa, tiye uzichite munjira yakuti. Chabwino, bodza ndi chinthu chimene chili choletsedwa. Pali anthu ena amatha kuchita dala bodza ndi cholinga choti azasekesa anthu ena. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanena mu hadithi yake kuti wailu lilladhi yuhaddith, kuti ndithu chilango chili kwa munthu amene akukamba nkhani fayakdhiba liyudhhika an-nas, ndiye akunama ndi cholinga choti awasekese anthu, au liyudhhika al-qawm, kuti awasekese anthu. Wailu lahu thumma wailu lahu, kuti ndithu chilango chili kwa iye, chilango chili kwa iye. Choncho palibe kuti ili ndi bodza labwino ngati munthu ukunama kapena kulankhula zinthu zimene sali zoona cholinga choti uwasekese anthu, sizabwino. Pali hadithi imene imakamba zokhala timati istithna, kuti idapatulapo gawo lina la bodza limenenso sikuti ndi bodza as such, koma amati tauriya, kuti kufuna kusiya nkhani ina osayimaliza. Monga pa nkhani ya nkhondo, munthu kulimana ndi adani, ndiyeno akugwira iweyo adani ako kapena adani anu akugwira mmodzi mwa inu, ndekena wakumufunsa iye uja kuti kodi sopano azinzako ali kuti, ndiye iwe ndikunama kuti ali gawo la kumadzulo koma iwo ali kummawa. Bodza limenelo ndilovomerezeka chifukwa muli pa nkhondo. Okay? Kapenanso kufuna kuyanjanisa pakati pa anthu awiri, munthu wakangana mwamuna ndi mkazi, kapena munthu ndi munthu nzache, mwamuna ndi mwamuna kapena mkazi ndi mkazi,
akangana ndikufuna kwayanjanisa pakati pawo. Iwe ndikubwera kwa munthu wina woyambirirayo kumuwuza kuti ayi kutero kuti achimwene aja lero amakamba zabwino za inu kwambiri. Okuza kuti palibe chimene anayankhula chabwino choona chenicheni, koma ndikunena kuti anakamba zabwino kwambiri za inu. Ndipo ndi mmene ndaonera kuti ndithu mkati mwawo mtima mwawo muli chikondi kwa inu. Kenako ndikupitanso kundukanenanso bozanso kuti iyi kutero kwanzanu aja kumene kujatu tikakumana nawo ndiye ndipo iwo amanena kuti inetu anzanga aja ineyo mtima mwanga munayera kalekale ndipo ineyo ndinakhululuka kale zimene zija. Koma okuziwa kuti palibe china chilichonse chimene winayu akulankhula winanso akulankhula, koma kufuna uwayanjanitse boza limenelo ndilovomerezeka. Kapenanso chimozimozi nkhani imene imakhalapo pakati pa mwamuna ndi mkazi wace pofuna kuti ateteze zinthu zina. Balango lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala mwachidule kwambiri bahadithi pa mutu umenewu ndio chuluka kwambiri. Koma kuti chachikulu kwambiri nsinkhu pa phunziro limene tikutenga mu hadith kapena mu nkhani imene yokuzana ndi aswadiq ndichakuti munthu wina aliyense Islamu aonesese kuti aziyesesa kulankhula zimene zili zoona zokhazokha ndipo azitalikise kulankhula bodza. Kufikiranso pamene tibwere ndi munthu wina insha Allah, timpemba Allah tabaraka wa taala kuti apange programu imeneyi kukhala yokhuza mitima yanu komanso yogwirisidwa ntchito ndi ziwalo zanu pofuna kusangalatsa Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.